Karbilongri bertekelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hinpen kardon pajrik lo kardom. Pini karbilongri bertal pitan pon jibang nil kejit kramsa non berta thipi langpon eksinam. Matizong ni pai create roxy ani Difu Boys High Secondary School Pathua Klamlong Hamprega Menpen Maikang easy puki tangka ka chu hang phanchot pusi AP HSC Maipu IS retired Jaga Tharpen Arbokpon. Daitor Forest Beach angkang along pent rong teki along pent ingnam rai kom sai khia tum pent ongdung thengpi kang hukin abdun long. APSLC women wing atum pen MSc Hetsing rong parpan hingang samsi spaklang ponsi pin rempon. Philang pi reserve long le long Karbino Tawas Council atum pen tarpang theketar damstami kece su tu ingsak era phista pinanianta inunat phanta people si ingsai pon nekhida loposi angtong itipen karju pedopon non puthot birtang ton pen langpon eksinang Mathisong ni pai kripli ani APHSC 3P atum abmethanga sai hemlong pherengkia mai kanipon labangso pherengkia ma long APHSC 3P maipu IS retired Jaika Tharpen kaningje panatengki non ki wangsi Mathisong ni pai kre troxy ani Karbianglong hempreki hangji amenpen Difu Boys High Secondary School Pathua Klamlong smi radamai pi pedoponji bonsa labangso amalong APHSC atum merki chitong dundekthi athi labangso amalong englong so khaikali det atum smi ke phatpon duet bon semel hai englong so khaikali det kebe ke chi su tumki Karbianglong hempreka phan ki alang li tumki nangti song pi dunde lapen nanghang pi dundi tangtel hai kebe ke chi su tum phan ku pi pochi khang pon adlo lapen labangso mailong tapel labangso mailong pen semi APHSC akimi political party rat chari asong mahang pa thek pon cha lamdu lasi lahai lasi labang ki APHSC long ki ongdung englong aso khai tum semi nang charab dun bomlo lapen jakong semi ning tang bomlo lasi lahai bang ki lasi labang so rat chari asong puthot mahana pa thek dun ge labang ki rad phari pamang huji phan lapen ki APHSC tum phan jakong ne pa bob dun sia phan chot pusi APHSC retired IS Jaika Tharpen ningje pon HLC pulotang te lake tribe atum an chelang pet a party le lapen tribe atum an chelang pet ra itum autonomous state tahananji lapen siksidul ajak kong kang butang anta chelong tunangi pura itum ha 2016 aningkan pen lapen Tribal Unity Rally abang ini tum 2017 ini kan Mei Ciklota teknik tum dolo. Lapen son si tribe atum ancelang pet nai pusi nili tum ningje bom lo lapen akam da klem bom lo lapen non tribe atum an Karbianglong NC Hills arlo ke do a tribe atum an ke kacelang pet akam a position nang litang lo. Ni tum celang pet lo. Lanang tek dun long si Bongo sena tu lapen kece RSS atu BJP atu amphan order PC arlo ben lo order ki pike akagos leke to kalilo order PC non autonomous state ke hangia phat pu kado e chelang pet nangi pura ako non kretroxier ni meeting ke hang tu lage thang pota kali La All Party Hill Leaders Conference APHLC la aphan kapi phuk ji aphan se ke claim ason ka prek akam thang da kali lage alang litum sikhi along ke tok autonomous state ke hangi puta ke hangi pu political alam lo lage autonomous state article 244A pulote lage political alam lo state ki kim pulote lage political alam lo Seta lang litum political kali pulo mass gathering do nangi pula pen ke hangta kado ba beto political leaders panda hang community representatives lage tribal kali atum panda hang business la marwari atum aphan hai hui atum panda hang la pen cultural guardians atum populane la tum panda hang la pen Recho ke hai phanta hang Karbia recho ke hai all political parties all social organizations all village headmen all community societies all religious leaders all bureaucrats they
of the Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council come ke claim officer staff atum phan antahang. Business, all members of business community, stakeholders and entrepreneurs, representatives from bar association, lawyer atum mandahang, lapen hala militants atum aprang, habit kedora hilege ordra kachesong atum alang litum mandahang. All political party pulote nilitum ke APHLC ke political party la pose nilitum aphanda dak nang Peru ponlo seta lake chini lor masilo lake all party leaders conference APHLC ka piphugia pansi lake ke claim lo athemia all party leaders APHLC dotang kokle akaprek ako kupisi hang tunalang anpen hala ke chia tum thuke lage autonomous state ke nang ping tung telo la si nang pi nang hang duning tung telo alang litum ke autonomous state ke general state bang hala tum na hang dunji mini seta autonomous state bang nang hang duning tung te athema autonomous la bang so a me ke lage non cretroxier ni posi puke doji amenda ko pilone aja tumpu APHLC pu si amenda ki irji pu APHLC pu lagi irlo pu latang te lake kapamang huji APHLC kopilo yong si alang litum hill state ke hanggang tung boleh APHLC boleh ke amen ke seplang angtung boleh nang dun eta chok lu gente APHLC long kopi si ala tum meeting akaprek hangna lang kam ke dolang ante laso mai pa de ponjia phanta Karbino Tamas Council long non kachari bom atum phansi lak lak tangka cho endamlo lasilabang so amai ki hemprega men pen tangka ka cho enjia phanchot puta APHLC amai pu IS retired jai ka tharpen puthor arbok panthu papi dun long le mane alang litung ke la ruling party pen poisa chu en bom long nang ji po phansi alang litum ja semet la ke claim la pen non ni tum ar julong lo la so mei ke doji phanta lak kre phok lo de pilone BJP pen sanction lo pu la pen ke halata poisa ka chithi akam ta cheng et lo puta ni tum ar julong Lakhain ko ratrok Durbagri MSC Consensi ke parlopon angkang Jasmer Pet Dolamara Northlands Forest Range ke parlopon Taithor Sabits angkang along pen ki ong dung kang hu thengpi ingnam rekom sakhi etum pen kenepon long Sakhi etum joy pen birtak lang duna teng pen si Dolamara Forest Range Ranger thorom terang ahin pen japon linsi Sabits along kedu Raikom sakhi atum pensi joy pen petroli kida mapom apora hut pensi aju por phai krisia por pensi Taithor Sabits angkang rong kethi along pensi ihu matrak playing set m sila theng pi pon long lo labang so theng pi ador labang ki hithi khola long jongsi jordam le putang ti tangka sri throk sikep an ador do si pusi ranger pen pa chini pon we daithor bit pen nitum chalang se petroling kurilo asut nitum 11 around 11:30 malom nitum mane petroling kuri bom hut nitum chitong lok pen ala driver to mangka jilo muntala gari pen atheng pi pen nitum derak range head kotaran sin nitum chiwan dala exact allocation mane lapu daithor rong teke nathu la ke market value ke ini ke around 70 to 80 bak doi lah market value doi I think pi bangga la ke emsal non la gundu ke claim mo tum phan ma kumani ke dulang ta hai mini tum ching de la kilo puji ini tum labang ke ing tonte lo nitum ritalipon bom nitum non ta petroling dam bom ani bang nitum dam lo nitum pulo dam bom nitum neblong te nitum bangat lo labang ke nitum compromise ta ing pinat bang ke lo tung si long te nitum ke wan po range long che wan po sis po oh mana information mana lason lo itum ene chingwai soi mane petroling dam ang ko mane arjulong lo lapuna tinang andam hoi pu he matsin itum tewe bangke la odak daithor bio pen itum chingwai soi lo
pong patrolling dam ang pu don patrolling dam lo tum golong ta long dam lo success lo non aprang ke vain tan tum na pu klem bom lo ene pon bom nilimen dhorom terang dak dalomara headquarter long HS Ranger Mathizong ni phai krepli ani APSC women wing atum pent di phu APSC asai hem long phenkia mai kani pon labang so phenkia ma long pent alang li tum pen kaning je pon atengki nizang karbing long so cheng MSc consensi ki parapont MSc hetzing long pharpen raratum phat longli pata lapen orunodoy afomulu kiron pon along labang so malong alang lipen kening je pon atengki BJP party phan ke kroy tum phan an ban silang bangsu longli pata lapan ki orunodoi stami longchot pu palang li kening je pon ki kechok chi thepiklu laso pu thak pen APSC women wing atum ningang samsi je paklang pon si MSc hatching rong phara phan sbi pin rempon je Bharatiya Janata Party phan vote jok je pinta itum orunodoi poisa ta longi PM Kisan ta longboji lapen hem suta longi tu ala so pu thak Sorkar kembang non mat halo non bangke ang tonurunodoi abana kimita thanjak non bangke puthon bangke lebangke nilitum totally administrative fancy pilo komane asa komane DC along mensa form pilo amasi pray bangke dak elitum opposition atom tanang long dundu sitanon ge sorkar atom ta kedam tang elitum soceng adang pray dim opposition dong ge et penajok non bangke methang sorkar atom ta chese konsi non bangke elitum party system mentri dam nang kong lasi karbing long long nang ke dutun ki ong tung ki bi ke chi sol so tum phan lai orunodoi alu mate orunodoi dang pipede jipu alang litum ning je pon haima ning je pon haile podang ti press media long sipaklang pon tha alang litum la puson ki bi ke chi so sol so tum phan ki ning je pon ahi tang te li karbi hejana phan ku puson se orunodoi dang pipede po pu alang litum ki ning je pon hailo lakhe ke chok chi thipiklu la pon chot kalisi la hai bank central scheme lasi Solusoni mali tum anta angton ben kelongdon edangji aronta duputa labangsu phenkia malong pen APSC women wing atum pen ningje pontu pini people sini litum press meet ke phanang kokma ke donang kokma lakilalo so cheng constituency MSc hetzing rong phar ke hai kan sini lam hetzing rong phar nangli constitution alo ottan pen le nangli simi ke dengalim hala sohot nangli constitution along ke tok ke doan aron kroipo pen ke doan rat phanlang po pusinangli alo odong simi ke deng tangti pini ani nangli pipo sinangli tum lar phaklo labang sola ladak ko pipo si party lam pawang lo nangli inut MSc so cheng MSc putang de tang de karbiara phanangli pipo lo hon thek thedem pipo lo pini ani anta nangli tum ke plak padukoke laputong itum karbia ke kicing turpoma halak ke ceki bia sutum malangam tha arong langam tha nilitum da habar ke hadalong utor borbilong langam tha pijer along linang ke do abang litum langam tha nang litum ahem pacarnik bang ke plak play pipon nut MSc ke man ke nang litum kamathat hek ajak ke thi sinang litum ke manung tang te pipon nang lipini la solam ke ning jeke nang lila solam kaning je kini litum APSC women winga hin ben kenang than komde nang kroi thek thela pen karbing long pizer vizer along le long aron re pen ke do ke chi su thu ban ki thale vek ning ji pusi karbiara tum thurpak pen che song pon lo bonda karbing long tamas council tum pen eson alampa the pon si pinirane ta thali pon pedel lo bonda karbing long tamas council tum pen thale le tikki ke chi song sami ington ti pu ke mang pen si labang so ke song me di pinanta pa met pon pedel lo la poson si dilai hi thelong ban sabi kedam tang mathi jong ni phai kri hini ani pen ke chi song pan pangcheng pon si kedam tang mathi jong ni phai kri ke thom ani ni a pharman a hiring tang kring pen che song sai deng pon lo Nizang karbing long philang pi pizer vizer long le long karbing long Thomas council tumpen tarpang hektar dam lo bonta pi pen si ketar dam lo jok ban si ketar dam anung be ma si kebi ke chi su tum lai tarpang thek sami insek lab lo bon semel lai tarpang thek ang sek at atuma phan ge karbing long Thomas council tumpen pinarianta inut nat phan te insai pon thek thela bon sabe social media long chong si inut baga karbi
kitok chok chi chet lipotang ti karbilong tamas council tumpen kang sai pon traffic lapen hem kang sam sami beng pon check diti laki karbi hezan ke chi un chot pu ang taxi chpaklang pon daklo lasi pizir vizir long ke do ke bega chi su tumban ki tharle le tiki labang su ke che song ke ington pon pelo basi ang tong ti pen ning je pon ason kapre kalilo PGR VGR along le long pen eviction claim nangi puli tum ki hang kasar lang katara ma dik dik ta thang chi to pen non ningkan si non jut sop pinian yanta sita eviction claim di polam the bang alam chak bang pinian yanta belang lang claim bom no chingki bom chingwai bom ko son si alam ko cepat joko to waru ke cepat son si non lang hek bang lang bom si cuma dan itu menghilang ninge eviction jong si ahok hak claim back po lapen na ahok hak si haladak ke do aronde ben ke do tumhan notice ki pido turnon po ahok hak si pido purutang te alang li tumpan haladak ahem le pidu relang pusita haladak beha bepar paklem ji akenanga beloke hadak sai ke tiki along leke pek ni akenanga belo dan sonsi hadak kaprek Suklem coda mana yang tuan ruinan pokok no. Setelah hokpeda bangke isi rara pan ame kapal uson si eviction notice bangke alu bangke le putok wok lo rara pan pu peklang lo na puan kan. Setelah diklaim ke dam kicu kijun katik ang ton kupima kaya teng kaya mang hadak. Eviction diklaim ji pula hasona tomon masih jab jilang. Lapen ithe bangke eviction claim nang pu pula ratur pakai hut alang itum benar ke tak dalam tu. Naso along le bangga lagi PGR along le lo pula so ke tar dam bangke kupina benar bang print wong sejak taram lo. Pining Cina aplang pene ke tar dam puta kali. Ta ini benar print wong lo. Bini son tar lo penapson bang wong dak sedak lo. Sita la so reaction tak be. Claim back pu pelotang di reaction ke donang mati. Kumalo claim ke. Sita ilu tunang bong son de chenet po. Kumane pamson de phone pen ther po hap po bank po la ke lami pucho ta pini ke lama li insek da khala da pini ni anta hanga katar lip ta be musamri ke la si la eme thanga phan chi un chot po bangla ka hok ang deng tin da ile tum gra so lam ka hok po bangang tik chipak lang po ha bang phan tharli nangi terek ni insai ning po hot bang ke alang li tum aning ke hang pen claim ke tum king doi tu nang lang tuning ri nang lang chesong nang lang ireng jepe so nang lang aduk ching hoi nang lang tapu mati nasi non let hot ta mela so ka chesong bang ke la ke pardung ron lo sia serious lo non takan ke long sirkep anang nang job lo nasi eviction komantu si ke claim ji ma polam mang tar ke tiga bang ke la so ka chesong deng bang ke la pon bom nang po latan jasemet nilihin ben kacuniri kang tunggu bangke non rare kace song por anutin ta me it kelam nang arjunang po kaninje son pa ong nang ne PGR VGR along pen eviction komantu lo po bang la so bang arni kana por bangke non arjunang po let inet tum arjunai bangke Pini karbilong ri berta bangke lanpan sikang ton pagilo do me thang me kardom